Hello, a masa in ah Happy New Year ci-in ah hong gen masa nuam ing. In ah kim le pam ah a tuamtuam thu le la bangbang a piang zongin ah ken ka gen dingte hong gen veve ning. Tuni i kikup ding thu pen bang hiam cih leh i nuntakna ah mi na kimuhpih, na kithuahpih, na kiangah hong om cih dante pen nam thum om in ah tuate pen singkung tawh genteh ni maw. In ah bangteng om ding hiam cih leh a masa pen singteh, leaf maw. A singteh hi ding, singteh dan minam hi ding. A nihna ah a hiang, branch minam hi ding. Tua khit ciangin ah a thumna ah a zung, root maw. Tua teng thum thu kikum ni in ah, hih pen ka simkhak lai panin ah kong hop sawn hi maw. In ah a masa dan minamte pen a teh dan minamte, a leaf te maw. Mi pawlkhatte pen na nuntakna sungah, i nuntakna sungah maw, hong lutna, hong lut ciangin ah a hang khat teitei om ahi ve. Nang huh ding maw, hong panpih ding maw, hong bawlsia ding maw, a tuamtuam ci ni maw. In ah amau i hih dan a teh namte pen hong lut ciangin ah bang dante hong hi phadiak hiam cih leh, thanem thei maw, amaute pen thanem thei minam, tua ahih ciangah amau tungah kinga lo ding. Amau pen tua banah singteh pen huih hong nung pian ciang, khuahun a kilaih ciang cih dan pen hong kiselhsel e maw. Tua ahih ciangah a kisapna na ah, gentehna, a kisapna na na huh zawh kei a leh cih dan, a deih bangbang na piak zawh kei a leh cih dan ciangin ah pen amau pen huih a nun simah a kiatsuk dan a nang nusia ziau ding. A kisapna a bei ciang, a deihna uh, a kisapna uh a bei ciang hi lo, a kisapna uh na piak zawh loh ciang, a deih dan a na bawl zawh nawn loh ciangin ah nang hong nusia ding. Tua ahih ciangin ah hih dan na khat peuhpeuh pen a senpi laiteng maw, amau nang kiangah hong om ding. Na a deih dan na piak zawh laiteng pen nang tawh hong kikhawl dingin ah, tuate pen tua dan lawm na neih a leh kidawm hamtangin, tuate pen singkung tungah a teh tawh a kibang lawmte hi maw. Tua dante mudah lo ding, mi pen mudah lo ding, a hiangin ah kidawm siam ding. A nihna namte pen bang hiam cih leh, dena i gen dan ah a hiang, a branch maw, hih dan a kai a hiangte. Hih a hiangte pen thahat mahmah uh in ah, a hiang, amau tawh na kimuh ciangin ah tawm kidop kul veve. In singteh dan a na kidop kul dan a, a hiang tawh zong na kimuh ciangin ah kidop kul veve. Bang hiam cih leh nuntakna pen haksatna om lo cih om lo maw. In tua dan mah a khuahun ah pen, i khuahun pen hong hoih paisuak lo, huihpi hong nung sek. Tua khit ciangah huih a lauhuaite maw, hong ling, hong nung sek in ah. Tua dan in ah huihpite, huih khauhte in ah a hong nawk ciangin ah tua a hiangte pen hong kitansuk maw. Hong kitansuk in ah tua dan mah in ah mi pawlkhatte na kiangah hong om ding, a thahat mahmah ding, pawlkhat tawlkhat sung hong thuak zo ding ci pak ni maw. In ah a hiangin ah tawlkhat khit ciangin ah a lungsim a nat mahmah ciang ahih kei a leh, i bang a leh i deih dan a na piak zawh lo a sawt pian ciangin ah amau hong thuak zo nawn lo ding maw. Tua khit ciangin ah tua dan vangik khawng amau tungah suan kha ahih kei a leh vangik a puak, amau i vangik mahmah zong a lelh uh ciangin ah amau hong nusia ding maw. Tua ahih ciangin ah i na lungsim khempeuh pen hih dan mite tungah pia ngei lo ding. Tua khit ciangin ah amau tungah pen 100% kinga ngei lo ding. Bang hang hiam cih leh nuntakna pen hong nop paisuak ngei lo. In ah nang a nop mah banga ama zong nuam thei ding, nang a haksat mah banga ama zong haksa thei ding. Tua dan hong nusiat cianga pen nang i na piak gimna teng hang zong hi khol lo thei. In ah ama ngiat i a haksatna mahmah zong a problem hi thei ahih ciangin ah maw, hih dante tawh na mi na kimuh khak zenzen a leh a hat mahmah uh hangin ah kitan thei cih mangngilh ngei kei un la, a muanhuai mahmah ding tawh kibat hangin ah a tawpna hong nusia veve thei. In a muanhuai mahmah a, a thupi mahmah ding tawh kibat hangin ah a tawpna ah ei bek hong nusia thei cih mangngilh lo dingin ah hih dante zong kidawm siam ding. In ah a tawpna bang minam dan hiam cih leh a zung dan minamte. In ah hih dan mite pen kikholhpih dingin ah manpha mahmah le khahsuah dingin ah a pammaih mahmah pawl maw. Amau pen thupi mahmah. A hang pen bang hang hiam cih leh mi khempeuh lakah a hehna cih dan a emotional, amau i khasiatna cih dan pen hong laklak khol lo ding maw. In ah nang i hoihna, nang na lungkim ding, in nang bangci dia na lungnop ding pen hihte in ah hong thupi sim, hong usa pei maw, hong thupi sim ding. Tua khit ciangin ah hih dan mite in pen bangbang ahi zong a nang hong panpih ngiat ding, hong support ngiat ding. A zungte pen in na theih dan a, a zungte in ah a nuai pan a, a zung a kip ciangin ah a po a kung pen hong hoih, tua ciang a gah limci hong gah pan. Tua dan mah a hih dan mite in pen nang a kawm pan a hong panpih ding, a pualam sese zong amau lakkhia, lakkhia nuam cih dan zong om sese lo maw. Bangzah taka haksatna na tuak zong a, bangzah taka haksatna i tuak a, huihpi guahpi in hong nawk zongin ah hih dan mite in pen ei lamah hong pang den ding. Cikmah hun a hong kosia ngei lo ding, cikmah hun a hong bang a le hong pampaih ngei lo ding, hong nusia ngei lo ding. Itna tawh hong panpih den ding a, amau pen kiging tawntung maw. Tua khit ciangin ah a guai gawp a, gentehna bang hi leh, mihing bang hi leh, a lungsim a neu gawp ciang ahi zongin ah, khasiatna khawng a neih ciang ahi zongin ah maw. Bangzah ta a, amau pen a hun khuahun a kilaih zongin ah, amau pen cikmah hun a kikhel ngei lo. A nang mahmah zong na lungsim na kilaih hun, amah na treat dan, amah na bawl dan a man loh ciangin ah, aman nang kiangah hong bawl dan, hong sesan dan pen kilaih ngei lo ding. Tua khit tua ahih ciangin ah, bangbang ahi zongin amah hong it veve hih dante pen, hih dan a thupi, hih dan a hong thupi bawlte pen cikmah hun a mangngilh ngei lo ding maw. Hih dante i thupitna pen bawl, amaute i thupitna pen phawksak den ding, mangngilh ngei lo ding. Tua khit ciang amau hong nusiat loh banga nang zong nusiat ngei loh sawm ding. Tua khit ciangin ah hong it bawl banga nang zong itna pia siam ding mate. Tua teng kigen nuam hi in ah, tua dan mah in ah tu laitakin ah na kiangah hong om na lawm pawlkhatte zong hih dan mi nam thum lakah kuate hiam cih pen nang thei pen ding maw. In ah a zung dan nam maw, ahi kei a leh a hiang dan maw, a teh dan maw cih pen nang bekin thei ding, nang le na lawm kikal hi ding. Ahih kei nang le na kim na pam a hong lutte kikal hi ding. Tua ahih ciangin ah haksatna tuamtuam te a om zongin ah bang i koi dan minam hiam cih kan phot ding na kikholhpihte pen, gentehna a teh dan, a hiang dan minamte hi a leh 100% um ngei lo ding. A zung dan mi khat na muh ngiat a leh pen cikmah hun a khahsuah ngei lo ding cih kigen nuam hang. In ah a tawpna pen thu khen pahpah ni a ci hi lo maw. In ah a hiangin ah mi thak khat tawh na kimuh nak a leh pen amah pen singkung nam ah a koi dan nam hiam cih pen kan masa hamtang ding. A hiang maw, a teh maw, a zung maw cih pen na theih loh a pen na lungsim tawng ahi zongin ah nang i 100% na lungsim pen pia ngei lo ding maw. Tua khit ciangin ah mi khat pen um pahpah lo ding, muang pahpah lo ding. La in zong na gen maw, na nu zong muang ken, na pa zong muang ken ci dan a. Tua dan mah a mi khat pen 100% muang pahpah lo ding. A tawpna i kiang nai a i sanggam innkuanpihte nangawn zong 100% muang ding pen, muang pahpah lo ding maw. Tua khit ciangin ah pawlkhatte pen amau a muanhuai tawh kibat hanga pen a tawpna hong lehpei ziau thei e maw. Amau i hamphatna a ngahnate a bei ciangin ah ei lamah hong pang nawn lo in ah tua dan khawng hong lehpei ziau thei. Tua hi ciangin ah kidawm mahmah ding, mi thak khat i muh ciangin ah tuate pen en hamtang ding. Tua khit ciang tawlkhat sung kithuahpih phot ding. Amah pen mi khat pen i lungsim taktak pen hong kilang pah lo maw. In pawlkhatte a kha a sawt, pawlkhatte a kum a sawt ahih cianga nang thei pah lo na hih cianga muanhuai maw, muanhuai lo cih pen na theih nanga kithuahpih phot ding. A lungsim koi dan hiam, ahih kei leh amah pen muanhuai hiam cih pen kithuahpih phot ding. Tua khit ciangin ah amah pen muanhuai mahmah e, tawlkhat na kithuah khit ciang muanhuai mahmah e na cih hun ciangin ah ama itna pen simmawh bawlsak ngei lo dingin ah nang zong ama adingin ah a muanhuai dia omsak kik ding cih ka thutheih hong hawmsawn nuam ing. Hih tungtawnin ah tha a la dingin ah hong lamen ing. Na vekpi tung buah lungdam in ah Topan thupha hong pia ta hen. Be kind.